Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Choyamba nthokoze mawu anena akasakula kuti aliyesa ndi ufulu ofusa maganizo a wanthu suri wina ndi umbomboli yekhayo ndi amene angafuse maganizo ayi. M'Bible muli nkhani panali nkhondo pakati pa Davide ndi Abisalomu mwana wake atamenya nkhondo pamene adaliko Davide anali kuti alisanali ku nkhondo kunabwera uthenga kwa munthu amene anali konko kudzanena wathamanga liwire udzafika kuja basi nkhondo yamene kuwana yemwe kunena mfusa kuti mwana uje ni mwana wanga Abisalomu ayimoyo auti nangoona anthu angoti piringu so zoti iye atapita kafukufuku wake amene wabwera naye sakupereka yawo anthu angoti piringu ndi anamuza khalapa panabwera wina anamfusa namene amadzanatayi mwana wanu wafa. Now the issue is munthu mmodzi ngati ripoti imene wabweretsa losamveka bwino kulifusa ndo wathu ndi ufulu wathu sanganena ndipo tine katswiri zimene zoyayi nkhani ndi bwino wake akatswiri anzawo sonosabwesa ndi malipoti awo opereka sonse mpana tamenewo ndiye fundo ili mmodzi yekhana mnadzinena kuti atakanena iye basi chilungamo chimakhala chilungamo chikavomerezeka ndi anthu onse. 2 chilungamo chigwizane ndi reality. Politics is a game of numbers. Tikatenga menda manga sankho 2020 kudzafika pano chipani china chawina anthu ambiri apita kumbali yake chipani china kwachoka anthu ambiri kupita mbali ina ndiye mudzitu zamene aluza anthu onda amene akutsogola. Are we having some ghost voters? Zisankho nkati aluza anthu ambiri ndipo kunena chilungamo amene aluzawo kanakhala kumpira ngataluza ma strikers DPP ngatunena anthu amphamvu oti nkuthamanga pa ground anachina nankhumwa mwanja kabambewa achina gerezeda Jeff lali kukotakotayo mwanja uladi Musa chenjigoro tikambeza nya zeri yachakali kuujeni all these people samapita yekha mtsogolera aliyese kulusona mapita sachoka yekha amakhanda omutsatira. Now we're talking about iye yekha ndi one vote yachoka kale ndiye gulu wapita nayo ndi mavota ambiri. If we talk of nkhotakota Grezida ali ndi influence yaikulu kwambiri kwate kuti wabwera ku MCP nkuwina ma primaries very influential. Now that person has left the party which means wachoka ndi ma supporters ake also bwera nawo nkuona issues managed to be voted into achina ulali Musa useaja mwanja zeri yake chakale tikambeza anthu ambiri amene achoka kumene kuja kubwera uku tikambeza kwawo kumene amadaliya ku home ground kwawo tukambaza nanguma nanguma zikole following futa tichoka ndioneka tanda kutsateni if you follow msangano nanguma kumadzadza anthu mjali kwa chabe so pokoso yayi kuli anthu akumene akumtsatira ndiye somebody that is losing the majority mudzitu za ndamene akuwina zisankho zimene mavota each person per one vote. It's questionable. It must match with the reality. Amene wapeza anthu namene mayembekeza kuti ndamene awine. Politics is a game of numbers. Kumene kwapita anthu uku sanapite okha apita ndi gulu la anthu. Timayembekeza kumene ulimene mudzitu za lutsogola. Number 2, if we talk about physique munthu amene akuthamanga nkuyenda nkumapita uku kagona maloti president sana gone konkali lonse kutipula muzitu amene ndamesanga awine amene akugona kunyumba ndamene akuwina. Where is the logic? It's against the reality. Where is the logic? Mmene timazitsatira zinthu zabale tiyetenge malankhulidwe wina is humble enough yomapa msonkhano nation osanama ye nkana kauli sinamvotera kale ulendo uno chakwera nkana mvotera. Why? Kupempha ndikuita recognize contribution ya anthu ziyamuna apanga inuzi pondisankha ine zimene mukuona zindinuyo si ine yayi ndinuyo kudzichepetsako is one of the reasons I follow that gentleman. Osari ineyo mwakhaula ineyo wina ndi inu wina mati ine tikatenga ziwiri zinguziphatikeza tita compare anthu awiri osiyana wina ndo ita recognize contribution anthu ena munachitapo chakuti pano mwachitsazo mndeni muone chimene akupanga mmene akulankhulamo ndasankha mnyamata vitumbiko umumba nyamata amene anthanza ndo amene wapanga chakuti kuvomereza chatu wapanga ndi wina si ine zimene zosowa pamene wina no you don't know me. Now when you are looking at you don't know me timadzati pakati pa Chingereza pana kuti there's an I in the center of the word pride. The 5 letters pakati pake pali I. When the I is taking center stage ku Bible imana mbukula yesaba zakamba za Lucifer ankati I will rise pakamkhama I ambiri mudzeti pali vuto. So kwa ine fundo ndi awine ndi uyu aluza sinimamvetsa chifukwa chimaita defy logic. And reality on the ground. Number 2, tukamba za chipani zimene malo 30 chakuti sichinaike ko anthu
mutuza chimene chiwine 32 places awinena kuti now if MP ndamina campaign ya president wao kuderalo ndipo ndamina mita mobilize ma monitors achisango deralo those places are vacant or devoid of them then you're telling us ndamina wine I think aipo please chonde ine ngona kuti mwindi ufuro panga zimenezo ndipo so ena so ndi ufuro panga wao tinena kuti kubwera kwa ma opinion poll ena wangakaiti yasha ile kondoi singa tokayo mali zatana bweso ena so tibina zovuto zizibwera so that this person pano ita compare kuti report anabwesa ahimazi woti ndangoona anthu angoti piringo ndina obweretsa wina atinga tautenga picture ineni kudzera kwa awa kusiyana ndi awa so chilungamo nchakuti mapolo adzibwera ine sitikukana mayita bwino koma dzili patsa fundo iyi yatsopano iyi is not only realistic koma is detailed yikuyankhiratu mafunso onse amene tikanafunsa itabwera I've got a complete copy. You see it, you see my original. Projection here, it's understood and the reasons given. But the floor is easy. I mean, I'm my opinion is both. I mean, I'm going to go take. I think I'm going to change the condoy. Tinga toyeba samafuso akaponya za tidza tsutsa kuma chilungamo chakuti they be more transparent and more realistic ina ndenesha kwera ndamina kuwina ngakhala ndenesha kwera kuluza nkupereka ma details apereka aja sitika nafusa Confront is so obscure that you have too many questions. It was raising more questions than the answers. Munajiruka midima. Midima inaliambidi. City Manveta. In addition to being against the reality on the ground. Yes. Pada karibana zwa talking. Kuna chilungamo. Makosa na vuto takana mala imunga mana muja kuyamba kale ndinkane njala. Chimeji makabo ndazambe bakamatenda ndenda iyo semene muntu anga adwale. Pama kama solution awiri. Number 1 pain reliever kapena pain killer. Number 2, kiwa yeniyo. Matenda ameza kana wo muno mdziko mu akhala akusungidwa kamba nthawi zonse timapatsidwa mapeni kilasi. Osati kiwa ayi. Nkhani kuti kudziko kuno kuli njala timayidziwa tonse. Koma solution timatika gule mawoko mani tidzapatsa numa 1 kilo adzilandira. Awa abomala kongeresiwa ndachakwera abwera ndi solution yeniyeni. Dziko linomvetsa chisoni kambaka kuti nimaita study history ya Israel anzathu aja dziko lawo lambiri mbali ya ku desert and desert yake nona nthawi zina malo ayina amene makalima amayera kwatula doti lodzala muzinthu pa mabeula nkudzathira nkuwaza nkulima muzinthu size ya Israel it is smaller than northern region ya Malawi koma agriculturally they are well advanced pa methodology ya malimidwe koma sozoira zipanga ndalama zambiri kosa ife ma citrus fruits o kamena malima mavembe amene amapanga mle ujako tomato ndi zine mamatutsa zambiri why anayika chidwi pa ulimi nthawi yakale kamuza matumiza nkhale chikumbe kumene kwani for information ku Israel ngakhala iba maudani ndi maiko aluya koma madzani maiko aluya ambira matumiza anthu okaphunzira za ulimi ku Israel nkhondo zili mkati amatumiza katswiri za ulimi akaphunzira ku Israel koko na chimene funa kuti Malawi muno njala ita tivuta solution isana tititsa chimanga tikugawirani tititsa chimanga tikugawirani bingu ankanena kale mundu akandivuto mphunzitseni kuwedza somba osati kumpatsa somba maboma pakatiwa amadali akati ayitanitsa zindo tifole palaini adzitilanditsa tifole palaini adzitigawira ndipo tisanamizane pano zimasangalatsa iwowo because they feel more wanted and needed akamati gawira zinthu ndipo sambiri angafuni panga empower time patoka boma ili ubwino wake umodzi likuphunzitsa anthu kulima kwa nthawi yamba Malawi muno minda yambiri yatengedwa ndi anthu kumudzi kwathu wabwera anthu omapanga rent minda kumudzi zimene kali kunalibe why boma ili focus yake ndi pamalimidwe agriculture adimake nini pano onena tiyamba kulima adimake si dzingogula iyamba kulima kuthetsa njala kweni nkulima osati kugawira anthu ayi kuthetsa njala nkulima ndeti kamapha ulimi munafune mesina nene monja kuti ulimi Malawi muno tinawo phera dala tinaupa kambaka timafuna atu andakhayo panda zakudya tidzida kwalandiritsa ndi adziti yang'ana ife tidzathandiza ndayi zonse azipempha akamati pempha petsika magayi aliyense amene amalima nkumana ndira zake zimakhala bwino mumadzachi choipa business sitilenga nthawi nayo patabwera pakati patisantha boma tinadzapanga ulimi kukhala ngati mbali imodzi ya umbuli ndi ukape mutali mukumbuke panabwera mawola azimwale achikumbe chimzimwale cha kasungu chimzimwale cha kuti ndi ayisa mona ngati wolima ndonyozeka ndi chitsiru wopusa mmene mapanga and the moment ndadzafika yone ngati venda ndiye wochangamuka wogula ndiye wochenjera alibose ndi wopusa opanda nzeru makape azimwale chimchikumbe mamira jana kuti zibwereka tokha
family bali venda amene akula zimene alima ena pamsika siti limako chimanga iyayi ndiye kunyoza achikumbe timanena kuja kunyoza alimi timapanga kuja nkumene una paulimi ndi alimi onkuleka ife zovenda nkuna matumba mitengo yakwera kwa ine boma ilipobwezeretsa ulimi chikanala akukoza kunsanjecho icho chitithandiza komanso maskimu ndi ma irrigation scheme ambiri amene anafa munomo kuadzutsaso fana alipo kaletu ndiye kiwa imeneyo osatipenikira yayi ndiye tisankha pakati pa amene angatipatse parapeni ndi amene angatipatse mankhwalawo mwina neneretu nthawi zambiri tidziwe kuti mankhwala nthawi zambiri amakhala owawa sakhala okoma Olo Jackson amene amakhala owawa koma ndi amene amakuthandiza nthenda iteretu ndiye anthu ambiri safuna mankhwala anazola mapenikiraziwo kwa iwo amatenga kungo ima pansewu nkumapempha ndalama zikwata tapundula anthu atsogenda amene tiononga tapundula anthu kwa nthawi yamba ndinenenso kuti ndikuyamika kwa nthawi yoyamba kuona president wapita kudera anthu akumene kuti ana president takupatsani ng'ombe kacha yopereka kwa mulendo inafa pakatipa timati kaona mulendo ndi munthu ena kumpempha kwa nthawi yoyamba maganizo ayamba kubwera moti mulendo akabwera timampatsa mphatso mtsogoleri akabwera timampatsa mphatso wachoka ndi ng'ombe ku mzimba uku wachoka ndi ng'ombe kumwanza uku zimenezo zimene ali kale malaya amapereka mphatso kwa mtsogoleri osati kulandira ndiye nkhani yakulandiritsa nayo pakati iyi sinathandize inaononga mindset yathu andi panopo kwa nthawi yoyamba maganizo oti tikali meso abweramo ndipo ndingatikukonda ena amana kuti mmene zikuyendera zinthu pano mukondwa nazo mmene zikuyendera zinthu pano sitikukondwa nazo yayi koma ine ndikukondwa kumene kukupita zinthu pamene zili panopa aliyense ndi president yemwe ndi anthu omwe amboma amanena tikudziwa mukumva kuwawa ndipo zikuwawa koma tikupita uku inenga ndiwasapota ndiusapota kabaka kumene akutipititsa fana kutsogoloko njala ikutha kutsogoloko pempha tisiya kutsogoloko abali nani ma veterinary kale ma field assistant anali malose asaulimi ma EDD anali ma team ampiraso kulikonse ndipo kulikonse unali ulimi okhazikika alangiza za ulimi ma deep tanki ziwete timapita zinalipo nkhuku za mikolonga metone zibwera ku deep timakakula ku deep those days tinapha zonse zijadala cholinga anthu adzitipempha tidzikhala zo ndifetoka tidzikapatsa komanso tu tidzagula mbewu mochipa misika tilapanira tikugulitsa ndife kunja nando tikule 50 kwacha this time around boma likulimbikitsa ulimi powathandiza alimi agulitsa apeze ndalama pa mbewu zawo kwa ine opinion point yatuluka ija ndikugwiza nayo kwambiri zedi kambali is based on reality on the ground the reality on the ground is based pa ma developments amene achitika pa nthawi iyi ine ngathona mosachita mantha kuti nditsutsidwa kuti zaka 5 izi kwa munthu woyembekeza kiwa wofuna kiwa osatipenikira iye ayesetsa ndipo atithandiza ndipo tikutha kuona tinalipitiriza njira imene iyi patsogolo pomata 2-3 years minda ikagwira silikhala chimodzimodzi mdzikomo ndipo tikamavota sayang'ana zimene tili pano koma kumene tikupita ndikuti chifukwa anthu angali pamodzi tinati savotera awo apitirize tikhale ndi voto limodzi kumbuyo konseyo kamene anapha njanji namene afuna dzaphaso ndamene afuna kubweraso dzaphaso njanji ani njira imene singachangani nyumba za polisi zamangire mwina over 5,000 adzagawana adzagulitsana nyumba za polisi ndiwonjeza abwinaso ndinene kuti mudzawa padayambitsa kampani ina yomatolera ndalama za nyumba za polisi za housing anapanga zomwezo anamanga awa anagulitsana nyumba za housing Chikangawa was the biggest money made forest in southern Africa Lero kuli zero anakazika majeka konkucheka matabwe ose nkumaliza mapiri kukhala mtunda mulanje munali matabwe munali mitengo yambiri mundirande munali matabwe zonse kumwazamo andipata kale manyimene angachalire choti kangolowa nyumba za polisi zo intupatsana za 10 inu za 10 muzitolera ndalama kwa polisi zimene zingachitike njanji ifaso ndiye mandla athu ndo tikayang'ana kutsogolo zimene tayambazi kuti tifuna tisiye njanji ife nyumba za polisi zikumangidwa zilekeke agawane sitikufuna ndiye kwa ine I'm looking at kutsogoloko tipanga chani osati pamene tili pano yayi opinion po ndiona ngati panopo ili more realistic ine munasuwa tinakumasadi ziko ndakwa imali yazo
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.